panali nkhani zabwino zambiri. Monga nkhani ya kukonza ubale pakati pa America ndi Malawi. Ngakhale kuti sinakambiane kweni za Malawi koma zimakamba za Africa mmene Malawi iso ili momwemo. Ndiye ndikupira kuti Malawi iso ipanga benefit pa nkhani ya mukaza malonda pakati pa America ndi Malawi. Komanso tipanga benefit ku nkhani ya upangiri. Mungadanena kale chifukwa America yasindiza kuti ina kuthandiza maiko ngati Malawi kuthandiza kuti tizitha kutumiza katundu osati ku America kokha komanso maiko amene atizungulira. One. Komanso kachitatu kunali nkhani ya investing okapena ku nkhani ya magesi ku Malawi. Mungamuziwa kuti ku Malawi tili vuto la magesi. Iwonso makampani ambiri aku America. Ngakhalenso ziko la America likuti kuthandiza ku nkhani ya magesi. Mungamuziwa kuti tili ndi Millennium Challenge account. Koma atipangaso komiti kuti atithandizaso kumbali ina nkhani ya magesi. So Malawi ipanga benefit munjira yambiri. So motero ndiye kuti meeting imene yatithandiza komanso Malawi ithandizika kwambiri